Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad, wa maulana Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadratul ulama'il muhtaramin, para masyayikh, para kiai, para seppo, para asatidz, bil khusus Akhina Al-Karim Kiai Haji Abdul Malik Hamidin sareng sadhâjâ para kiai, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut asma agung, asma molja ajunan sèttong per sèttong, namun sedikit pun tidak mengurangi rasa hormat ta'zim tor cinta dâ' ajunan sadhâjâ. Dhân kaulâ molja'aghi asata ta'zim, asata cinta. Ta' ketinggalan Bapak Kepala Desa Robotan atau mungkin kaulâ hormati bil khusus pengasuh Madrasah Pendidikan Islam Nahdlatul Thulab, Kiai Haji Zubaidi sareng sadhâjâ majelis keluarga, dhân kaulâ molja'aghi asata cinta, asata adu'a, moga-moga beliau Kiai Zubaidi mantèr parèng lanjhâng omor, barokah omor, sehat wal afiat. Moga-moga na' potoèpon sè dâlem pendidikan dhâddhi na' poto solihin solihat sè mabhunga dâ' beliau, bisa abhânto beliau untuk mengembangkan pendidikan agama Islam Nahdlatul Thulab. Sakèng mabhunga dâ' bângatowana, lebbi-lebbi dhâddhi kabanggaan Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam pagghun arè kiamat. Amin ya rabbal alamin. Ya rabbal. Jhughân sadhâjâ para wali murid, wali santri, bil khusus dewan asatidz, dewan guru sadhâjâ sè abhânto untuk mensukseskan haflatul imtihan è sèyang arè mangkèn, dhân kaulâ sanget molja'aghi asata cinta. Alhamdulillah. Masya Allah, kaulâ sampèyan sadhâjâ bân Allah èpatapangghi neng sèyang arè mangkèn sore mangkèn. Masya Allah, dalam rangka sèttong kegiatan sè sangat istimewa, mensyiarkan agama Islam, makuat benteng Islam, memperkuat pangkalan Islam. Sapanèka mah. Jadi Islam nèka bisa kuat, pangkalan Islam bisa bertahan sampai di kiamat bila pendidikan kita terus berjalan. Allahumma shalli Muhammad. Salama bâdâ kiai morok è madrasah pondok pesantren, salama ustad morok è musala-musala, insyaallah ènto kiamat ghi' tanya, ghi' bisa bertahan, ta' dhuli kiamat. Allahumma shalli Muhammad. Maka dhika ènto sampèyan sadhâjâ para wali murid, ènto kodhu bhunga sampèyan andi' ana' tao ngajhi. Nèka èlmo nèka kodhu sè dhâddhi sarong ana'na sampèyan, Bu, bân sè bisa mabhunga sampèyan, bisa masalamet sampèyan, Bu. Allahumma shalli Muhammad. Kaulâ èmot bân Imam Ghazali. Karena mangkèn kènto, Bu, mangkèn to kadhâng orèng kènto bangga andi' ana' dhâddhi pejabat, andi' ana' tao nyanyi, andi' ana' kaya, mempunyai banyak-banyak perusahaan. Terros kadhâng nèka ta' bangga andi' ana' tao ngajhi. Ta' poko', tang ana' andi' titel sarjana S1, S2, sampè' nèka mangkèn dhâddhi napa, pengusaha otabâ dhâddhi pengurus dalam satu, napa nyamana, lembaga-lembaga pemerintahan. Nèka angghâ'. Padahal sè parlo angghâ' bilâ andi' ana' molja, èmoljâ'aghi Allah, èmoljâ'aghi Kanjeng Nabi. Nèka kodhu bangga. Karena sampèyan nèka, Pak, urusan-urusan dhunnya nèka, sadhâjâ nèka, Pak, bhâkal èdhilâ'aghi bân ta' langgheng, Pak. Allahumma shalli Muhammad. Manabi èlmo aghâma èamallaghi nèka, insyaallah langgheng bisa amanfaat, lebbi-lebbi kènto dâ' ka pottrana sampèyan, bân jhughân bisa ngangkè' sampèyan selaku orèng seppo. Dhâbuna Imam Ghazali dalam kitab Ihya-èpon, "Was-sabi amanatun inda walidayh." Na'-kana' kènè' kènto mènangka tètèbhân è ajunna rèng seppo duwâ'ân, tètèbhân è ka'andi' embu'en, tètèbhân è ka'andi' bapa'en. Terros, bilâ sareng bapa'en bân embu'en diperhatikan, Karna ka'dinto na'-kana' ka'dinto bâdâ berlian sè sangat berharga. Artèna bâdâ bhârâng sè luar biasa, Pak. Ka'dinto berlian, bahkan lebbi molja, lebbi larang dâri berlian sè bâdâ nèka, Pak. Kenapa? Iman. Hati yang bersih, hati yang iman kepada Allah, takut kepada Allah, dan jadi fa inna, Allahumma shalli Muhammad. Wa qalbuhu at-tahir jauharatun nafiyah, an-nafisah. Atè nèka bersè mènangka berlian sè berharga, sè ta' bisa èarghâi. Terros, fa in ullima, fa in, napa, uwidal khair, bilâ èbiyasa'aghi dâ' kasaèan, biyasa'aghi dâ' ngajhi ka masjid, ka mosolla, biyasa'aghi dâ' ngajhi madrasah, wa ullimahu, napa, biyasa'aghi èdidik, èajhârin tentang akidah, tentang, napa, rukun Islam, tentang carana sholat, puasa, dzikir, sholawat, ampon èdidik, èbiyasa'aghi. Kadhimma Imam Ghazali, "Sa'ida fid dunya wal akhirah," akan bahagia di dunya dan akhirat. Enga', insyaallah, an sampèyan, insyaallah nèka bhâkal bahagia, Pak. Èpanggil, Pak, bilâ ku-aku, Pak, artèna titik temu, finish. Tèna odi' terakhir kèya, Pak, neng alam akhèrat. Èpangghi moljâna ta' moljâna manossa. Saè ta' saèna. Bahagia ta' bahagia bilâ ampon menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli Muhammad. Sabhâligghâ, jâ' Imam Ghazali, "Fa in uwwida syarra," bilâ adâ' ana', Bu, bisa biyasa jhâ' kajhubâ'ân. Ta' abhâjâng ètoro', ta' apasa ètoro', narkoba ètoro', ngènom sajjhâ' ètoro'. Apa-napa jâ' Imam Ghazali? Nasya'a alaihi. Bahkan wa uhmila ihmal bahaim. Adâ' ana' sampèyan nèka ta' èoros. Non sapèna koros, tadâ' sè makanè sampèyan nèka padâ bingung. Adâ' ana' ta' ngajhi, ta' èoros, ta' abhâjâng, ta' èoros. Seakan-akan lebih berharga sapè, lebih berharga ternak daripada ana'. Padahal ka'dinto sampèyan kodhu lebbi ngurus dâ' ka ana'na sampèyan, ka kamma ana'na sampèyan, malem nèka ta' molè, bâjâna molè ta' molè, bâjâna tarawih ta' tarawih, bâjâna abhâjâng ta' abhâjâng, nèka kodhu èoros. Mon èlantor padâ moso ternak, apa kata Ghazali? Syaqiyah, bhâkal calaka', wa halaka, bân bhâkal binasa, Pak. Na'udzubillahi min dzalik. Allahumma shalli Muhammad. Ampon nèka kabhuktèyan, Pak. Ana' orèng, alhamdulillah, nèka sè sakola neng madrasah, neng SMP, SMA, sè ta' èmakennal ka agama, laèn, kan bâdâ sakolaan. Bâdâ SMP, SMA, neng pesantren, insyaallah dikenalkan kepada agama, èpangajhi. Nèka bâdâ na'-kana' ka'dinto pon sakola, neng è umum, ta' èpakennal ka masjid, ta' èpakennal ka ulama, ta' èpakennal ka habaib. Akhir apa yang terjadi? Sampèyan kan onèng neng è TV, ana' bisa matè'è embu'en, ana' bisa matè'è bapa'na. Naudzubillah, nèka tandhâna na'-kana' ka'dinto calaka' dan bisa mencelakakan kedua orang tua. Kenapa? Bilâ ana' nèka calaka', akibat èndhingan, itu tidak hanya ana' sè ètanya'aghi, Pak, rèng seppona bhâkal ètanya'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Tiap-tiap kalian nèka andi' tanggung jawab, andi' bu-obuwân, bhâkal ètanya'aghi sampèyan kabbhi nèka dâri ponapa amanat yang diamanatkan dâ' ka sampèyan, sè termasuk ana' poto nèka. Moghâ-moghâ ana' sampèyan mangkèn sè sakola madrasah. Moghâ-moghâ, Pak, Bu, dhâddhi ana' sè solihin, solihah. Moghâ-moghâ dhâddhi ana' sè bahagia dan membahagiakan kedua orang tuanya. Amin ya rabbal, amin ya rabbal. Ini terakhir ya, Bapak Ibu, Kanjeng Nabi. Sè ta' nèser ka ana', Pak. Insyaallah, sahabat nèka nèser kabbhi ka ana', Pak. Èngghi napa èngghi? Mon sampèyan nèser, kodhu aberri' rèng-parèng sè mabhunga ka ana'. Bânnè hanya neng dhunnya, Pak. Sè mabhunga ka ana' pagghun neng akhèrat. Ponapa èlmo? Akhlak. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ma nahala walidun waladan afdhala min adabin hasanin, tadâ' rèng-parèngnga bapa' embu' ka ana'. Iyâ, parhâtiyaghi, tadâ' rèng-parèngnga rèng bhâtang ka ana', tadâ' rèng-parèngnga ghulâ sampèyan ka ana' ghulâ sampèyan, tadâ' rèng-parèngnga manossa sè dhunnya kèto ka ana' sè lebbi utama, sè lebbi membahagiakan, masalamet daripada èlmo bân akhlak sè saè. Allahumma shalli Muhammad. Moghâ-moghâ salamet kabbhi. Amin. Moghâ ghun sampèyan dâpa' ka Ramadan polè. Sabbhân taon, sabbhân taon. Amin, ya Rabbal. Kul yakin sè hadir, lebbi bânnya' sè hatam Qur'an sampè' 10 kalè. Bâdâ, ghi? Masa tadâ' bâdâ? Kèng ta' sa'-kasa'. Bâdâ sè hatam lèma kalè. Èngghi napa èngghi? Bâdâ sè hatam tello kalè. Bâdâ sè ta' hatam sama sakalè. Imam Syafi'i, Pak, Ramadan masa saking berharga Ramadan nèka, Imam Syafi'i sampè' hatam Qur'an 60 kalè. Bâdâ sè morok Qur'an. Bakal lebbi-lebbi ka ghulâ sampèyan, insyaallah, sè apasa, Bu, sabâjâng tarawih, lebbi-lebbi bâjâng Isya Maghrib berjamaah, insyaallah tapangghi kalabân Lailatul Qadar. Sampèyan ibadah samalem nèka, Pak, è bulân puasa nèka, Pak. Itu lebbi utama daripada ibadahna ommat sampon kaadâ', ibadah 83 taon, bhunjul 4 bulân. Nèka, Pak, sè ètèmbâ ulama, Pak, bilâ akhir Ramadan nèka nangès, Pak. Nangès imam-imam khotib nèng Mekkah, Madinah nèka molar, Pak. Padâ bârâ' kèto laèn, pèrak pon lepasan ka atadâ'. Akhir saat tellasna, Pak. Èngghi napa èngghi? Iyâ, orèng itu, orèng itu ahli sunnah wal jamaah. Orèng NU nèka, Pak. Terkadang engko' bâ' tellasan orèng Muhammadiyah, tellasan Jum'at iku ngene, Pak. Èngghi napa èngghi? Pasa'an noro' pamarènta, tellasan noro' Muhammadiyah. Nakal. Padahal èman, Pak, èman. Selama itu bisa apasa, itu sampèyan apasa, Pak. Èman, moghâ-moghâ ketemmo polè kalabân Ramadan polè, Pak. Amin. Bahkan dhâbuna ulama-ulama sufi, seandainya onèng orèng bhâkal dâ' keistimewaan bulân pasa, yâ, sataon terro dhâddhiyâ bulân pasa kabbhi, Pak. Amin. Sampè' tèdung nèka ollè ghânjhâ-, È bulân apa? Pasa, Pak. Kèng tèdung-tèdung kèna ta' atinggalaghi bâjâng maghrib isya berjamaah. Yâ, mon tèdung sampè' ta' bâjâng, dhusa nèka, Pak, yâ. Allahumma shalli Muhammad. Cokop mator. Ini pas doa. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullah, sallallahu ala rasulillah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin shalatan tunjina biha min jami'il ahwal, min jami'il ahwal wal afat. Wa taqdina biha jami'al hajat, wa tuthahhiruna biha min jami'is sayyi'at. Wa tarfa'una biha indaka a'la darajat, wa tuballlighuna biha. Allahumma ya Allah, ij'alna auladana, banatina, tullabana wa talibatina min ahlil khair, wa la taj'alna. Allahumma ya Allah, taqabbal minna salatana wa siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana. Allahumma ya Allah, a'id alaina al-siyam wal qiyam kulla sanatin, kulla sinina ba'da sinin, wa arhamar rahimin. Allahumma ya Allah, aslih ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma farrij an ummati Sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir li ummati Sayyidina Muhammad. Allahumma unsur ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma ahlik a'da ummati Sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana bi sirri asraril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amma tafaqu akhiran. Aqulu qauli hadza. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saka'dinto bâdâna mau'izatul hasanah sè terakhir sè ampon èsampaikan langsung sareng salèra'èpon sè molja Kiai Haji Faurok Adawi, Lc., MA, beliau selaku pengasuh besar Pondok Pesantren Markazul Ulum Ad-Diniyah Wassiratin Nabawiyah Lissayyid Alawi Abbas Al-Maliki Al-Hasani. Kalabân rampongnga pamaosan du'a, maka jhughân rampong sadhâjâ rentetan acara sè ampon èlaksana'aghi è ondhung sèyang arè ka'dinto. Hadirin para rabu seppo, Hadirin para rabu seppo tor para anom sè sami-sami molja. Paparèng onèng dâ' sadhâjâ santrè onto' ta' aghuliyân dâ' endi palèna. Merah ya? Merah ya? Cek, lo, satu, dua, suara dicoba, cek, lo. Diinformasikan kepada seluruh santri untuk tidak beranjak ke mana-mana dulu, karena di kesempatan sore ini kami akan memberikan hadiah lomba-lomba dari yang kemarin kalian lomba. Cek, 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 lo, satu, dua, suara dicoba, cek, lo, satu, dua. Cek, lo, bismillah. Santrè jhâ' andi' jhâ'. Dâ' ka asatid wal asatidah hadiyana pondhut ghâllu panaè' ka attas panggung. Diinformasikan kepada seluruh para penonton dan juga pengunjung yang hadir pada kesempatan sore kali ini, bahwasanya nanti malam merupakan malam puncak acara tahun ajaran 2025-2026 di Yayasan Pendidikan Islam Nahdlatul Thulab Batulombung Robatal Sampang, yang tentunya kami sudah menyediakan dan juga menyajikan ke hadapan Anda semua kreasi santri yang telah dilatih langsung oleh pelatih handal dan juga profesional. Terlebih dahulu kami haturkan banyak-banyak terima kasih, karena kali ini kita kerja bareng dengan Ferosa Audio yang telah ikut andil mensukseskan acara pada kesempatan kali ini. Yang lahir di bumi Rantenang, semoga dan mudah-mudahan selalu diberikan kesehatan dan juga kelancaran rezekinya. Amin, Allahumma amin. Juara satu, Muhammad Abil Sidik Arsyad dengan nilai 225. Sedangkan juara kedua diraih oleh Saudari Tasya dengan nilai 200. Dan juara ketiga diraih oleh Haidar dengan nilai 180. Dan kepada sang juara, sang juarawati kami harap untuk segera menaiki panggung kehormatan guna untuk menerima cenderamata. Muhammad Abil Sidik Arsad Aan, Tasya Haidar. Abil, Tasya, bâdâ. Sè èpanggil langsung ongghâ ka attas pentas. Ma'lè mempersingkat bâkto. Muhammad Abil, Tasya Haidar. Selanjutnya, kategori lomba Juz Amma kelas 3B, juara pertama diraih oleh Muhammad Syarifullah dengan nilai 330. Sedangkan juara kedua diraih oleh Muhammad Azka Zainullah dengan perolehan nilai 320. Sedangkan juara ketiga diraih oleh Sedangkan juara kedua diraih oleh Saudari Fira dengan memperoleh nilai 220. Sedangkan juara ketiga diraih oleh Saudari Ika dengan nilai 210. Selanjutnya, lomba Aqraid 50, kelas 2 dan kelas 3. Juara pertama diraih oleh Saudari Ning Nailatus Syarifah dengan nilai 330. Sedangkan juara kedua diraih oleh Saudara Muhammad Afif Rabbani dengan memperoleh nilai 300. Sedangkan juara ketiga diraih oleh Saudari Lutfia dengan nilai 260. Dan kepada sang juara, sang juarawati kami harap untuk segera menaiki panggung kehormatan guna untuk menerima cenderamata dan pemberian hadiah kami pasrahkan sepenuhnya kepada Al-Mukarramah Al-Ustazah Lutfia. Selanjutnya, lomba tartil kelas 4 sampai kelas 6. Juara pertama diraih oleh Aulia Asyafira dengan nilai 30. Sedangkan juara kedua diraih oleh Saudara Muhammad Alif Rijalul Awal dengan memperoleh nilai 410. Sedangkan juara ketiga diraih oleh Hidayatus Syarifah dengan nilai 370. Dan kepada sang juara, sang juarawati kami harap untuk segera menaiki panggung kehormatan guna untuk menerima cenderamata dan pemberian hadiah kami pasrahkan sepenuhnya kepada Al-Mukarram Al-Ustadz Solihuddin. Selanjutnya, lomba adzan tingkat 3 sampai kelas 2. Juara pertama diraih oleh Akmalul Fajri dengan nilai 225. Sedangkan juara kedua diraih oleh Saudara Farhan dengan memperoleh nilai 200. Sedangkan juara ketiga diraih oleh Muhammad Syarifullah dengan nilai 180. Dan kepada sang juara, sang juarawati kami harap untuk segera menaiki panggung kehormatan. Juara pertama diraih oleh Aisyah dengan nilai 250. Sedangkan juara kedua diraih oleh Saudari Tasya dengan memperoleh nilai Silakan.